Nej puas noj ntxiv, puas noj mov ntxiv, hais mov ntxiv? Ib txhia tsis tau tso plab. Nej pheej tsis thaij kom kuv thaij no kom nej tsuas ncauj loj loj noj mov. Tam sim no peb noj mov tas, muaj mov, muaj ntses, muaj nqaij qaib, muaj zaub ntsuab xyaw nqaij npua, Hmoob style, thiab taum paj. Peb xyov me siab, cov no cov tub noj tsawg luaj ne. Twb noj tsis tau, cov no xyov mus ob leeg, cov no xyov mus ob leeg. Lub rooj los yog lub rooj txaj muag. Cov no tseem tshuav ntau, peb cov tov tag. Nej yog tais mov thib ib los tais mov thib ob lawm? Ib xwb. Ces thiab no kuv nug npe lawm. Kuv pib ntawd Maiv Zuag, Maiv Zuag koj npe hu cas? Tus no yog Maiv Zuag, Ntxawm Choj nkawd tus ntxhais hlob na. Maiv Zuag, koj npe hu cas na? Ok. Ces tus pem no ne? Ces toj mus tus no. Nws mam hais nws na. Koj hu li cas no? Ces kuv daim kab xev tag koj tsis tham lus. No yog Kub, yawm txiv Txwj Xob tus ntxhais. No yog niam hluas Tsw Lais. Hais lub npe. Maiv Yias, Rab Pov nkawd tus ntxhais hlob. Ces no yog ua niam Dab Kos. Tuav tab mas tsis xuas no tuav ho zom ntau. No yog Pob Zeb thiab uas txiv hluas Mas nkawd tab tom tuav ncuav ntag lauj. Tau ntev zog mas. Tsis tau. Tsuas neb leej khiav tej tas yog tsuas. Peb tug Hmoob os, peb tug Hmoob tsav no thiab yog. Yog. Hais li peb tug Hmoob txaj muag yog. Lauj, maj coj tom nqaij ntsis, tso tias lawv nyob tid lawv noj, ncuav zom xwb tsis tau nyiam na. Yog. Cov no tau ncuav na. Tus nyuj puas tuag? Tuag yom. Lub lawv qab thawv kawg. Peb tuaj peb caij ob lub no tuaj xwb li. Theev ua plab hnyuv ntxeev tag. Lawv mus nres tsheb saud mam li los. Lub pas dej nyob rau teb chaws Nplog no, peb tuaj txog ntawm no tuaj ua si. Pas dej no kuj loj kawg thiab. No lub pas nyob rau Nplog teb nyob ntawm lawv lub zos Npab Xais Cab Lwm no. Lub no pas faim no xyov yog lub npe hu li cas thiab. Ob tug tim no tab tom nquam nkoj los ntag, peb tseem tos saib nws nqa puas tau ntses los peb yuav. Ho cov hauv no yog niam tais poj kuj loom, lawv tuaj ua nrhiav ncauj nrhiav ntses noj hauv no. Nyob teb chaws no txom nyem kawg na, nrhiav ntses noj li no xwb na. Zoo nkaus tsis mag li thiab. Lawv nyuam qhuav tuaj thiab xwb. Me nus, txhob ntiag ntiag plaws tag nto na. Nqa qhuav qhawv no xwb. Ab no nqa tsis tau li, ab no tsis muaj lav kis. Ob me nyuam yaus no xwb nquam nkoj. No seb nqa puas laib. Tsis laib li, tsis muaj ntses li os. Lub pas no kuj loj tsawv thiab tab sis mas tsis tau loj li lub pas noom peb nyob hauv xoom na. Lub no rau pem no, pem no yog pem qhov peb tuaj. Ces los li no rau sab tim no. Tab sis lawv tsa ntawd twb tau tus puav thiab. Tau ib tug ntsaws pob tawb ntag li. Tau kiag los, tau kiag los, maj kam tau kiag cov me nyuam muag dawb paug dawb paug ntau li ntau. Puas huab los? Ib, dej no nkoj yam ob tug niam ntxhais tid mus. Tus no yog cov niam hluas sawv daws, peb tuaj txog ntawm lub pas faim no tab tom los yog ua su no. Muab daim lev ncho los thiab. Tus me nyuam hnav tsho txaij tom no yog me nyuam Hmoob Mes Kas. Mau, mau dê, mau dê. Bye bye. Thaij. Zaub xa las. No yog peb tuaj yuav ntses tom tej peb ci ntses. Muaj ua kom khov yom. Cov no mas mag npiv zoo tshaj plaws. Cov koj nuv mas mag zoo tshaj plaws tiag. Yog muaj cov kab npiv thiab, koj tws tws thiab cov ntawd yog noj, thaum yus los tsev npij no. Kuv noj tus ntses los tas, koj puas pom? Peb tau noj cov ntses qab qab os. Pab Nyiaj, tsis tau mas yog nej. Kuv yog lub. Hello. Ej, hais lus na. Tus thib ib ntawm no. Tsis mas. Ces pab me ntxhais ntawm no, Maiv Zuag, niam hluas Ntxhi. Thiab tom ntej hu cas no? Ua thiab Mos. Koj los yuav los nplais ntses tas thiab koj txiv. Tag ntses nti.